loss leader nó cứ dương chắp vô ផលិតផលណាមួយដែលយើងអាចប្រចោះតម្លៃហើយខាត់នៅក្នុងកម្រិតណាមួយដែលយើងអាចទទួលយកបានដើម្បីតាក់ទាញចំណាប់អារម្មណ៍របស់គេមកទិញផលិតផលយើងដែលមានគុណភាពខ្ពស់ប្រើទៅឃើញគុណភាពល្អដើម្បីឲ្យទាញគេទិញផលិតផលផ្សេងទៀតបាទបានន័យថាខាត់ដើម្បីចំណេញបាទខាត់ដើម្បីចំណេញហើយអ្នករស់ស៊ីត្រូវមានចិត្តតលីបាទបើសិនជាឃើញថាខាត់អូឡាយត្បិតត្បៀតចុងឆ្នាំហ្នឹងគឺដឹងតែលក់អត់ដាច់ហ្មងបាទព្រោះគេអ្នកផ្សេងគេធ្វើចឹងទាំងអស់បាទអញ្ចឹងទៅគេលក់បានទាំងអស់ហើយតែគេលក់បានហើយកប៉ៅផលិតជនយើងអស់ហើយអត់មានលុយមកទិញអីវ៉ាន់យើងបន្ទាប់ពីយើង discount ម្ដងឯងបាទទាំងអស់គ្នានៅរដូវកាលចុងឆ្នាំម្ដងម្ដងទាំងនៅស្រុកខ្មែរទាំងនៅប្រទេសផ្សេងផ្សេងគឺយើងឃើញសកម្មភាពច្រើនណាស់នៅក្នុងការលក់ហើយអាជីវកម្មភាគច្រើនមែនទែនគឺគេលក់ដាច់នៅចុងឆ្នាំបាទអញ្ចឹងប្រសិនបើបងប្អូនដែលកំពុងមើលខ្ញុំនេះហើយនៅតែលក់អត់ដាច់ចុងឆ្នាំនៅតែលក់អត់ដាច់ទេបានន័យថាអ្នកទាំងអស់គ្នាកំពុងតែដើរខុសផ្លូវនៅក្នុងការរស់ស៊ីហើយបានន័យថាខ្វះគំនិតនៅក្នុងការធ្វើទីផ្សារនៅចុងឆ្នាំហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំមានអ្នកជំនាញមួយរូបបាទកុំគាត់ជាស្ថាបនិករបស់ Cambolab គាត់មកចូលរួមដើម្បីបង្ហាញទៅដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាថាអត់ទេចុងឆ្នាំត្រូវតែលក់ដាច់បាទតើយើងគួរតែធ្វើអីដើម្បីរាល់ចុងឆ្នាំម្ដងម្ដងអ្នកទាំងអស់គ្នាលក់ឲ្យបានច្រើនបាទជំរាបសួរកុំជំរាបសួរបងបាទថ្ងៃនេះយើងមកនិយាយយុទ្ធសាស្ត្រលក់ចុងឆ្នាំឲ្យដាច់បាទដោយសារនិយាយរួមកុំគាត់តោះនេះធ្លាប់បានមើលវីដេអូបាទគាត់ជាសហគ្រិនមួយរូបដែលមានភោជនីយដ្ឋានហើយ Cambolab គឺជារោងចក្ររបស់ខ្មែរយើងមួយនៅខេត្តសៀមរាបកំពុងផលិតនៅផលិតផលជាច្រើនហើយគាត់ក៏មានសកម្មភាពជាច្រើនដើម្បីធ្វើឲ្យលក់គឺកើនហើយថ្ងៃនេះគឺគាត់មានគំនិតមួយយកមកចែកម្លែកគឺតាក់ទងមួយការលក់ចុងឆ្នាំអ្វីជាគំនិតធំដែលធ្វើឲ្យលក់ដាច់ចុងឆ្នាំជាក់ស្ដែងចុងឆ្នាំគឺជាចន្លោះពេលមួយដែល business ទាំងអស់នៅលើโลกសុបាយក្នុងការលក់សុបាយក្នុងការបច្ចេកញវ៉ាន់សុបាយក្នុងការបច្ចេកសេវាកម្មទៅឲ្យគេហើយបើសិនជាយើងជា business មួយដែលចង់ឆ្នាំលក់ដាច់ច្បាស់ជាមានរឿងអីខុសមួយឬក៏ខុសច្រើនដែរប៉ុន្តែខ្ញុំមានតិចនិចមួយដែលខ្ញុំរៀនចេះពីគេធ្វើ business ធំធំបាទយើងមើល Unilever យើងមើល Procter & Gamble យើងមើល business ណាដែលចែកចាយផលិតផលផាក់ផែលទៅនឹង Cambolab ដែរចុងឆ្នាំគេមានយុទ្ធសាស្ត្រមួយគឺគេហៅ loss leader loss leader បាទ loss បានន័យថា make hard hard make hard make hard មកគេយើងបកជាខ្មែរថា make hard បាទ make hard គឺ loss leader ហ្នឹងគឺយើងចាប់យកផលិតផលណាមួយដែលយើងអាចប្រចោះតម្លៃហើយខាត់នៅក្នុងកម្រិតណាមួយដែលយើងអាចទទួលយកបានដើម្បីតាក់ទាញចំណាប់អារម្មណ៍របស់គេមកទិញផលិតផលយើងដែលមានគុណភាពខ្ពស់ប្រើទៅឃើញគុណភាពល្អដើម្បីឲ្យទាញគេទិញផលិតផលផ្សេងទៀតបាទហើយ attention មកលើយើងទាំងអស់ប្រវែអាការមើលផោះអតិថិជនផោះយើងកុំឲ្យតែមើលអ្នកផ្សេងគឺមើលតែយើងតែម្ដងចុងឆ្នាំគឺគេធ្វើចឹងបាទបានន័យថាខាត់ដើម្បីចំណេញបាទខាត់ដើម្បីចំណេញហើយអ្នករស់ស៊ីត្រូវមានចិត្តតលីបាទបើសិនជាឃើញថាខាត់អូឡាយត្បិតត្បៀតចុងឆ្នាំហ្នឹងគឺដឹងតែលក់អត់ដាច់ហ្មងបាទព្រោះគេអ្នកផ្សេងគេធ្វើចឹងទាំងអស់បាទអញ្ចឹងទៅគេលក់បានទាំងអស់ហើយតែគេលក់បានហើយកប៉ៅផលិតជនយើងអស់ហើយអត់មានលុយមកទិញអីវ៉ាន់យើងបន្ទាប់ពីយើង discount ម្ដងឯងអានេះនៅពេលដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអត់បញ្ចេញយុទ្ធសាស្ត្រទេបាទក្រុមហ៊ុនផ្សេងគេលក់ដាច់បានន័យថាគឺភ្ញៀវគឺទៅទិញគេអស់ហើយបាទបាទតែពេលអញ្ចឹងគឺអត់មានលុយមកទិញយើងដែលអត់មានធ្វើសកម្មភាពអីទេត្រឹមត្រូវបាទអញ្ចឹងចុងឆ្នាំគឺជាគ្រាមួយប្រសិនបើទាំងអស់គ្នាលក់ដាច់និងលក់ដាច់ច្រើនបើអត់លក់អត់ដាច់ទេបានន័យថាភ្ញៀវអត់មានលុយមកទិញយើងតែម្ដងត្រឹមត្រូវបាទដោយសារចុងឆ្នាំគឺក្រុមហ៊ុនជាច្រើនគឺគេមានយុទ្ធសាស្ត្របាទនៅក្នុងការធ្វើទីផ្សារចុងឆ្នាំរដូវកាលប្រជាពលរដ្ឋឲ្យកដោគ្នាគេមានប្រម៉ូសិនគេទិញច្រើនយកទៅឲ្យកដោសបាយចិត្តចែកពីមាត់មួយទៅមាត់មួយបាទឧបមាថាខ្ញុំទិញរបស់មួយយកទៅចែកបងប្អូនខ្ញុំម្ដង10កេះអញ្ចឹងមានអីយើងមានទិញក្នុងប្រម៉ូសិនទូថ្លៃមែនតើចែកឲ្យបងប្អូនប្រើយើងយកថាអូនេះខ្ញុំបានកដោសអញ្ចឹងបានកដោសអញ្ចឹងគេសុបាយចិត្តជាមួយនឹងយើងផងគេសុបាយចិត្តជាមួយនឹងផលិតផលផងបាទ
bắt đầu kê prà hát kê prà ớt kê rô tiết này chứ tôi tới trong chân chia rồi đời cả high season ba high season xong bây thì nơi xin hiệp cả đời ba cứ dùng miếng phiêu tư cho chân em mình tên là hồi đó bạch chân ai thay kia châu chân em chân có chia rồi đời cả mỗi đại hiện high season này ba này bản thân đấy đã lấy cứ cầm hôn môi chùm luôn bông bông môi chùm luôn này có bông lụt đố rồi có bài hát lụt đại gì ba tam công cơ thà cả tay để thôi ao vụ quận lụt đại nơi khăn ông hai season nhé hai season nơi khăn ông chuẩn nói khác để bắt bắt cả business này kia yếu tố sao về khóc này mấy nhóm giấy bị bắt tập hợp và hai thân năng Procter & Gamble Unilever còn tái bờ cái lệ mơ từ vì sai và để sinh thái cạnh với nhiều miền restaurant nhiều miền tài nơi khăn ông nắng cứ tăng pi mà chăn năm nắng như cứ những phơi mặt cái thêm những phơi mệt ok score hai đó là đời ca trong chăn năm nắng cứ đời ca để cái chai lối à ca để dân phương mà cái thanh thuở cái score tăng bị đau cho nam mau nâng vì thuở cái nước khơi hay nâng kê từ ta xe và cam một tay rưu mùi gọi ra răng phá dưới nữa trong chân nâng chẳng vì mình trâm tài và cho ta lấy nơi khăn ông ở tay là đời ca trong chân nâng miên tài lãng thầy hay miên tài bình và tục hoặc miên cái lãng kê chẳng dù ta xa vì khó khó khăn nơi khăn ông vì say và để ra cái ra răng một tay cứ cái chập đam promote attention tăng bị đau chân nào mà lẽ bên đây tham mình bên đây attention promote ca chập ram đôi chỉ ca thôi marketing social media rồi mới có này cái rồi mới có cái miền team sale này cái cold call được nhiều em xem cho cái hay cái chập đang từ tu cọ bà cái chập đang từ tu cọ bà đang từ tu cọ đại cái thơ đó ta ô bom trong chân này đang đã off tu bài mọi cọ hay nhưng mà reserve tu bài bằng ngày nào nắng chưa sạch hoa tàn bà bờ bằng ngày cọ đó về trong chấm mình đang thả lang thay môi còn một pi còn một bấy rư môi còn ắt một tục kênh nào mà đâu. Bả. Chấm. Ở tái cứ kỳ ắt prà vô từ xa đời. Lost leader thì. Lost leader thì. Bả. Bả. Kỳ prà vô từ xa trên kia tới. Bả trên kia. Bả. Chấm. Chấm mới đôi kia business phải dưng mình đang thả bom on miền business same same kia rồi biết nát lá phần tái. Sớm mai đi hơi dưng miền internet dưng miền sập hơi cùng mô trong này đang vô máu. Nhưng miền kết phở seminar nhưng chỗ tới riêng bị kê tới nhưng miền AI xua AI tới bạn chẳng vì thi chả nằm bây phẩm mô chúng ta đang được ổn mà bạn hay sổ mùi nâng dự tử xác đại công quạt bàn lực lạc ní và lost leader ní cứ khát đầm bây chân anh ní mê khát con hai thằng mê khát ní trong ca nghiệp bạc sấy của bạn thì trong bị bố là ngày phi ngày bây đấy tổng hợp ní ách một mơ to lắm dễ luôn chỉ phải tất cả mọi ớt chá nhưng tâm là phép rớt nó phải là công gọn dễ hướng mê khát ní đã xa hạt ấy hay khiếm hay mùi nâng mà chả hạt chư vô cam chứ cháu là cư dương của bông là riêng chóm cam bị thi mê khát và cam bị thi nâng cư dương chạy cháu là một tên chạy khát còn tại dương đồng phân tha dương đồng lụ màu vinh bán cháu là một tên và chân tỏ này ai mà mơ Campbell Lab tốt là ngày nắng dương đừng thua ấy cái đấy là ngày bị bò một cái bò ngày Campbell Lab bà ngày nắng tim muối cứ dương đừng miền chạy sờ bù bao cụ mà rồi thúng bà chia sờ bù ấy đấy chia sờ bù bao cụ tu tới bà sờ bù tất sờ bù tất là bà mà thúng nắng phải bán chán à bao cả ai bà vị trí chuẩn như tu tới mà này ai nhảy chẳng mặc khai tập pi khai đó chấm nóc phần mán chấm nóc bay lít ô bà nắng cứ cái đồng thúng á bà cái đồng bay lít thúng mày hay bắt đầu mà tiết chụp nhóm to trong vô trong này đăng trong một phía xa chụp nhóm to sẽ chạy lên một cái bán nhóm nên nắng chạm chụp cho mùi nắng crew của sáu còn nên nắng được cái bạn bạn tao nãy vừa đúng Campbell Lab cứ có bông tai miền đại cù cho mùi nắng nẹt là không sọc cho ra là không cảm phản lất đã đặt giờ học to lại mà đâu bạn hay chẳng nhóm mơ khơi đã xa Campbell Lab chỉ hùng chạm mùi bà tổng ốc nghe từ thời thua hồn chạm mà nẹ nghĩa từ thơ hồn chạm nghĩa từ thơ hồn chạm giờ đúng với ốc đam tôn cho ra đó tao phê tổng ốc nghe chơi hồn chạm rồi bỏ công là bây phần lất đi cứ chơi chùm rớt mùi lộ mình tên là dương anh bậc cơ phần lất tập hồn không ai bàn cho ra nè lần hôn mà tao phê ní miền dì hào ấy khác đây có bông tài Campbell Lab phần lất chùm dì hào đài chơi anh bị Campbell Lab dương miền cho ra tăng pi sabu đọc luôn miền nè đấy bền miền sabu đọc luôn sparrow bền miền sabu bọc cụ toki
miền sơ bù mà sái chia sơ bù tắc sơ bù mà sái miền KB sơ bù bao cụ same same tiết miền brand đại kết thôi trong rock mốc miền yoi hay năng plot pop cam lập nè khang năng miền chieng mà phải pram mốc sản phẩm pram nè không sét wow chăng nhưng kết tha nhưng miền cam lập bán đa không giờ sáng mối nè không tiếp sáng mối đại bị chia bộ rót riêng sờ bài chất không ca ប្រើប្រាស់ ហើយ នឹង ក្នុង ការ សហការ មួយ គ្នា បាទ អញ្ចឹង បើ សិន ជា អ្នក ទាំង អស់ គ្នា មាន ទី តាំង មាន ផ្ទះ ឬ ក៏ កំពុង លក់ អបាន ហើយ ចូល រួម ក្នុង កម្មវិធី ហ្នឹង បាទ មក ទៅចែក ជាមួយ ខ្ញុំ ផ្ទាល់ មក មកយក កដូ បាទ ពី ខំបលែត ផ្ទាល់ យកទៅសាក ប្រើប្រាស់ សិន ទៅ បាទ ឬ មួយ ក៏ ទិញ ក្នុង មាន ការ ប្រម៉ូ សិន ទៀត យក ទៅ ចែក បងប្អូន ប្រើ សិន ទៅ រួច ហើយ មើល ឃើញ ឱកាស រោស៊ី ចាប់ ផ្ដើម រោស៊ី ទាំង អស់ គ្នា បាទ tao thì mình quạt bàn thẹp tha cứ miên mà rồi cả đồng bạt cả đồng mỗi bảy lít hay cả lại về phòng pha lá chia sủi bú tất sủi mèo bò cua hay nấy chia sủi bú đài lũ đài clang và Campbell và về đúng cái chai chun nấy cái chai chun lỏng bọt đài lũ đài clang là Campbell lab to là đòn ngay chân tao thì complete mà vô là ngày tì pi tì bay khai thân nô nơi sờ là tịch nô tao ngọt nía hay mỗi tiết công quật có chia việc không muốn mở rút nơi không sạc hà sạc lá bị bỏ một rồi bỏ bị bỏ một phải bày đá còn năng lang chạy lấy để tôn mũi năng chút tập sát lụa trong chân năm này tại một đoàn và chẳng chút tập sát lụa trong chân năm mình còn bàn chạy lấy mùi hói hay còn năng phải vô lầm ất tại đó nè tầng ọc nia nơi ngay sạc hà sạc lá to là một đoàn và sẽ mẹp bóng ổn lại trong chỗ chung mua sẽ mẹp sạc hà sạc lá ai tại lẽ lấy tu sạp mùi tới và thầy không càng nghĩa năng tệ tồn tới sẽ mẹp ca châu chú mua nơi sạc hà sạc lá sẽ mẹp bị bò một con bó bị bò một phẩy bầy thầy chân đi cứ chìa ở các mùi thông bình tên và tặng học này ai mà chuốc hay với dòng khám nhóm chọn ai tặng học này mà mơ tha nè nếu chưa phải lật tập hóa đại phải lật đôi hồn chặt rồi bọc không ai dưỡng chưa xếp rồi bọc nè khai tìm riêng to làm đồn và thầy xa khuyên mà rụp đi cứ quật nơi xóa cũng nịch rau nè tại tặng học này mà ai tự chơi cái này một tháng hay à vậy để biết xét cứ ngày nắng cứ quật nắng chập đam từ tua nè đại chập ở róm nơi con ông cá cắt gì hao luôn ảnh bà ấy tao nay cất mờ mờ nhưng khơi cái này dương có vùng lụa nơ tam để po chỗ nè và ngày miền nè lụa tam để po lụa cường có ôm lụa ấy nơ tam để po lụa sổ bố lụa ấy nơ tam để po chỗ nè ấy ắt toàn miền gì hao luôn ảnh thì bà nay cứ chiều cả mối đại tầng ngọc này ai hiền lụa gì hao luôn ảnh tới và lật tập hồ nâng về miền phải chia phải phía dương ai chạy chạy tung tiền vào tây bản này bà mình trong ta mà đó tới để tinh vì không một lẽ vậy mà đó ai sẽ chạy cho tổ sạc rô xí cho tổ sạc không cả lụa chúng mui nâng công ca nghe phò không một lẽ chúng mui nâng cái nhóm to hay nâng công ca nghe phò bảo xây chán là cứ sợ tận đẹp cái này không tăng rồi bạn chẳng cho rúm cứ đăng tài chân đành mong bạn hay trong cái này ngày pi ngày bay này cứ dương miền là bỏ chạy chun tròn mà tên sông bay ta sụp hứ dương miền bay bòn cơ bá và thầy dương miền là bọt chỉ trang tiết đại nhóm rai rập chun là trong video này cứ ở đó thì bạn chẳng tặng học này complete màu cam bị thi bị bò tặng học này và tặng học này nâng từ tour bàn tầng là bọt tầng cầm nứt hay đào mơ cầm nứt rồi suy thay thay ở bàn trán hay chỉ trong cái sản phẩm tham video clay mùi này cứ tặng học này chập bàn cầm nứt mà chung bị cống vô tới vừa áo giải chi và cam luôn anh trong chân nắm tới tại lụa đạch và cùng trong chân nắm bay khai trong cái đó lụa ấp sơ đạch và đây tha khóc lời ha trong chân nắm này cứ chân ơi cứ bay vừa liên anh mình đi chạy lùi và tới để chập lùi ở bàn chập lùi ở bàn thành ngon cái này ok ok con trai ok con trai bọn ok đi bộ mốc ra bò chân nắm pi pon mà phải bay mốc ra bò nhóm anh có prote nhóm ព្រឹត្តិការណ៍ជួបជុំចែករំលែកគម្រិតអាជីវកម្មធំបំផុតប្រចាំឆ្នាំ2023បច្ចាជីវកម្មថ្មីថ្មីជាងពីរយក្រុមហ៊ុននឹងជួបជុំគ្នាធ្វើបទបង្ហាញស្ដីពីគម្រិតរកស៊ីថ្មីថ្មីនៅក្នុងទីផ្សារកម្ពុជានិងទីផ្សារក្រៅប្រទេសសិក្ខាសាលាធុរកិច្ចត្រៀមខ្លួនរកស៊ីសម្រាប់ឆ្នាំ2023បងរៀននៅអ្នកជំនាញធុរកិច្ចនិងម្ចាស់អាជីវកម្មដែលមានបទពិសោធន៍ច្រើនឆ្នាំ ការរំលែកសិភើគំនិតលក់ចំនួន3000ក្បាលដល់អត់គិតថ្លៃនឹងមានមហោស្រពសិល្បៈសម្ដែងជូនទស្សនាផងដែរស្តង់អាជីវកម្មស្តង់អាហារស្តង់សុខភាពស្តង់បច្ចេកវិទ្យាជាង200អាជីវកម្មនឹងជួបជុំគ្នាធ្វើបទបង្ហាញលក់ផលិតផលនៅក្នុងតម្លៃពិសេសនឹងចែកជូនផលិតផលហ្វ្រីសម្រាប់អ្នកទស្សនាផ្ទាល់ថែមទៀតផង
ជួបគ្នា2ថ្ងៃពេញនៅថ្ងៃទី2ទី3ខែធ្នូឆ្នាំ2023នៅក្នុងបរិវេណវិទ្យាស្ថានបច្ចេកវិទ្យាកម្ពុជា ITC ឬសាលាតិចណូយើងជួបជុំគ្នាយើងចែករំលែកជាមួយគ្នាដើម្បីអភិវឌ្ឍអាជីវកម្មយើងដើម្បីអនាគតប្រទេសយើង